Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčiăng manusia anăn mơta lơkai tan kơmai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hyu firman laĭ, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Wahai phung manusia, tơbiă biă kâo hyu pơčiăng tơbih phung hơ̆ anăn mơta lơkai tan kơmai. Hơtai mơ̆ng anăn kâo pơčiăng brei kơ phung hơ̆ anăn mơta kơl sơmpuăn, pŭt pơčeh, pơƀah gah pŭt pơčeh phung hơ̆. Tơbiă biă, gang kông siam bơmphŏt ti sisi phung hơ̆ anăn, anăn yơh gang kông takwa huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčiăng manusia anăn mơta lơkai tan kơmai. Hơtai mơ̆ng anăn Allah pơčiăng brei mơta pŭt pơčeh. Yua anăn, tơkai tŏng pih kâo, hơpĭn laĭ khăn hyu pŭt pơčeh anăn, anăn yơh djŏ tơ nikah lơkai hŏng kơmai. Tan mơta lu lu mơ̆ng manusia, hơtai mơ̆ng lơkhah bloh anăn, mơta ku mơnơ̆ng mai hyu sơphĕ mơngkul, tan mơta ku mơnơ̆ng mai ti hyu sơphĕ mơngkul ôh, mơna hyu sơbai tai ôh. Tañ ta mơta tơmnoh tuah tañ hŏng kâo tan krai krai nao krai. Jah laĭ, tơkai khăn brei ku anăn hyu sơphĕ mơngkul, hyu sơbai tai, lu tra ta tơkai anuwat tui hơkê kông đăl Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơkŏp pơđai mai. Yua anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơđai brei tơkai guah kơmai kông đăm ƀai mai pŭng rit pŭt pơčeh rơboh tơkai atâo kơ sang trŏkôl tơkai anăn kơ pă čơnih. Rasulullah pơđai guah kơya mơta tơgăp ao rơboh kơmai anăn. Ti dua, Rasulullah pơđai guah kơmai kông mơta pŭt pơčeh, siam mơkơ. Ti klâo, Rasulullah pơđai guah kơmai kông siam bơnai. Tan ti pă, Rasulullah pơđai brei tơkai guah kơmai kông thâo pai ugama Islam, thâo gơ̆ng hukum sah pơtăl halal haram. Nabi mơyai čŏng kroi lĕ, ƀă săn čư̆ guah ti sa, ti dua, ti klâo anăn hyu ôh. Atâo Nabi mơyai pơđot ti ngŏ pă čơnih ni, pơkhăng ti ngŏ ñu anăn yơh fasfar bidzatid din. Brei guah wĕ kơmai kông thâo hukum sah pơtăl halal haram, thâo gơ̆ng gao agama. Ƀă săn či tơkai hyu guah tui hơkê kông đăl Rasulullah khan ni ôh, pơđai ni ôh, maka čiwĭt ku rơboh tơkai anăn hyu ôh sơphĕ mơngkul tơlăm dunya tan akhirat. Ƀă săn na tơkai thâo ta tŏ mơ̆ ta hyu hyu, mesti yơh pŭt tơkai anăn kơ hyu siam ôh gai. Tơkai gang kông nikah tŏ kơmai anăn, hơtai mơ̆ng tŏ bloh kơ tơkai kơ sang, kơ sang trŏkôl tơkai ai, tơkai ngăn Muhammad, tơkai sang trŏkôl tơkai ngăn Muhammad. Ƀă săn na tơkai pla kơjao pơtao, bloh tơkai guah pŭt ñu hyu siam ôh, kơjao anăn kơ hyu pơđŏl phŏl prơjoj kơ mĕ pă tơkai ôh gai. Čun kăl tơkai ni tŏ lŏm čơmnom pŭt kông gang hyu jao ôh. Mơyai mơ̆ng phŏn kơjao mơ̆n lơkăm ao. Ƀă săn či tơkai ni priêp thiêp yua kơ phŏn kơjao pŭt kông gang hyu khăn ôh, mơna boh ñu hyu siam ôh. Pŏn tơ tơkai nao tŏ lŏm čơmnom gang kông thai pơn anăn. Tơkai nao khia tŏ gang kông hô agama năn. Mesti gang thai pơn, gang thai phăn kyâo tơkai kông hô pha lŏ năn, gang čĕ čư, čĕ kĕp gai nao, ngă gai phăn kyâo tơkai năn kơ sem gai. Tai, tŭ ƀai tơkai năn put kông gang jom kơđeh. Put kông sem kơđeh. Păn tai nao tŏ hŏng pô ñu kông hô thai ô. Put kông sem năn. Kơ pô ñu mai hô sem ô gang. Yua năn, sŏm khăn bơm phŏt, kơ pơgai tơkai guah tui ha kĕ kĕ kông đa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam klŏp đa mai. Ha piên, pơnăn sum găm lơkai kông guah kơmai. Tan kơmai kông guah lơkai bơ, na pi pơdai guah ta tua măn. Ti sa, guah lơkai kông hô akhlak sem mơkơ. Ata čarăk ñu sem. Tan ti tua. Khăn yơh pơgai ñu guah lơkai kông hô ugama tŏ lŏm gŭp. Yua năn mĕ mư, atâo anăp či ƀal nư nư ni. Tơlâo mơ̆ng tơkai pơnikah nư tơkai pơgai kơ gang. Atâo pơnikah nư tơkai, kơ tơkai djŏ săk sa piĕ piĕ hô kăn leh loh ô. Hô kăn tơgŭ lơkah čơka ni, sum găm mư mai bơm pĭnh tăn aha, rơwiêng lơkai hŏng kơmai năn ô. Yua wơ̆ čun lơkai tan yua wơ̆ čun kơmai tơkai djŏ snơ̆ng khia piĕ piĕ. Ha tai mơ̆ng tơkai lơkah ploh năn tơkai djŏ ha kĕ mnưng tua ni ti rơbah tơkai. Tơkai lơkah năn khăn yơh pơgai tơkai pơƀôh lŏm tai tơkai lĕ tơkai kơ sang umat phao. Tơkai kơ sang trôkôl tơkai. Trôkôl Muhammad, trôkôl Abdullah, trôkôl Husan Hasan. Hô kăn tâo kă mư mă sbai ô. Kơ kơ sang trôkôl tơkai, trôkôl klâo klâo tơkai mĕ hô sem ô. Tơkai djŏ kơ sang trôkôl tơkai mơ̆ng ni nao kơnao kơ trôkôl ni djŏ tơ sem wơ̆. Ni lăn tông iĕ nao, mgăl mgai ni. Pơgai tâo ngăn lĕ tâo, kơ tâo čah kă ƀai yơh. Tâo đăm ƀai khăn sbai. Hô kăn ô, yua wơ̆ čun lơkai atâo yua wơ̆ čun kơmai. Tơlâo mơ̆ng hơi snơ̆ng lĕ. Hơi khăn lơkah tŏ tiŭ năn. Atâo hơi khăn tŏ pơsang năn. Pơgai hơi snơ̆ng piĕ piĕ ka. Pơgai hơi mkŭ ñu čơpai. Tua ni ti pơsang sum ngăp lơkai sum ngăp tiŭ năn ha kĕ mnưng. Ploh tua ni ti tiŭ năn djŏ ngă yua pơ mnưng sum ngăp pơsang. Tơkai ƀai mĕ iu wơ̆. Ƀa săn na ha gang ha gang mơ̆ng bơkŭl yua wơ̆ čun lai ha gang. Ploh ñu hô thao tua ni ti ñu čơpai ô, mesti krusa năn rơñai rơñai ƀai yơh. Ploh tơkai năn, găl gai ni lăn tŏ iu lĕ. Ƀôh phiă lô nai mơ̆ng anăp či ƀal. Ha piên lai lơkai năn mĕ khia. Iu lĕ čơpăn ni gong nư kơ tiŭ gai ô. Phiă lô tơ iu gơ̆ng yâo năn. Iu wơ̆ lĕ tơ čơpăn ni năn. Ñu pă nư kơmai kâo tơmơ̆ surga hô gai ô. Năn kơ čơpăk Islam mơjai yâo năn. Samăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thao agama tơm djŏ kâo. Kơmai kơ thao, lơkai kơ thao. Đa sa kĕ, nư tơga kông tŏ lŏm sang năn, ha tai mơ̆ng mă, ha tai mơ̆ng mư ñu mĕ mkŭ, mĕ bai, mĕ thao hŏng Rasulullah, thao hŏng sahabat kĕ kĕ mĕ kĕ, gang mư ngăp tơ nư tơga gang. Gang mư ngăp tơ nư gang lŏm sang tê. Hukum Islam yua ni năn nư, hukum Islam năn yua năn năn nư. Tơkai ngă čăng gai ô. Pơ ang kơ mă ang tơ lĕ ăm, jai mơ ta djŏ, gơ̆ pĕ agama ñu kăn ô. Yua năn tơkai tŏng pih kâo djŏ păm djŏ mă ku gơ̆ng gao agama ni. Kâo kai pơyua nao pă yua wơ̆ čun lĕ. Lơkah čơka năn, hô kăn lơkah đăm ƀai mư mĕ bơm pĭnh tăn aha khăng khăn rơwiêng hơi hŏng kơmai năn ô. Kơ pơgai hơi pơƀôh lŏm tai lĕ kâo lơkah đăm ƀai kơ sang trôkôl kâo. Ngăn kâo, nư mĕ čĕ trôkôl yah kơ trôkôl ong, čĕ trôkôl tơkai. Yua năn tơkai djŏ kơ sang trôkôl. Tơlâo mơ̆ng tơkai khăn kơ sang trôkôl, pơgai hô sem, luh tra tơ tơkai guah put lai kông sem. Hă yâo lĕ tơkai pla saư lai ha saư kông sem. Ƀa săn saư lai kông sem, put lai kông sem, trôkôl tơkai kơ sem ngai. Yua năn, ƀa săn tơkai khăn hô put lai kông sem, luh tra tơ tơkai năn, kai pre, kai čơnai gŭp tơkai ni, tơkai či bơkŭl kông sem ngai. Hŏk kăn lĕ, tuh ta pasem pô gŭp añ hô thai âu nă pơčeng ôh ngai. Plŏ bret thâo čơƀai. Mă kŭ mơ̆ng tui nă ti ñu čơƀai ka, tơlao mơ̆ng tơgal khah năn. Hŏk kăn leh loh ôh. Kơ yua, tiu hơ kông hơ tŏ mĕ năn yơh, ngă bret hơ mơ̆ nô ka năn. Ta mơ̆ nô ka, ta mơ̆ surga kơ đa sasana đai rơbah hơ. Ti pơman lĕ, kao tŏng ta guah pŭt ček kơ. Kơ tơtŏ gal gai nê hô lui čai krup kron hô sơphĕ mơ̆ng kul yơh kơ. Kao. Gai laih asa Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ ngă brai hô sơphĕ mơ̆ng kul ôh mơ̆n. Čun kao, hơtai mơ̆ng hơm tai nă plŏ. Nabi hô kai pioh kông kông lĕ fattaqun nisa. Hơ huĭ kơmai nă nô biă. Kơ yua Allah plĕ plĕ umat tơlao tơlao tê năn. Kơ đôi sa ta sna đai rơbah kơmai nê. Ta tơgai thâo stơ kơmai ñu pơwăl yơh. Ta tơgai thâo čơƀai hô pơnha ôh sơngăp krusa tơgai. Tơgai đăk nŏng ñu, tơgai kha nŏng ñu, mơ̆ng gơ̆ng sah tăng hơm. Yua năn djŏ mă kŭ ka, djŏ sơksa ka, tơlao mơ̆ng lơkhăn lơkhah năn. Hŏk kăn sơƀai ôh, hŏk kăn leh loh. Bloh tui nă ti tơgai ti ngŏ tiu năn tơgai djŏ thâo ñu lô. Bloh kơmai kơ yua kao wai, ngă yua pơm kŭ mơ̆ng tui nă ti kao či tiu. Tui nă ti kơmai sơngăp ip sang nă yua pơm nư. Mĕ mơ̆ng hô thâo gơ̆ng tui nă ti čơƀai âu nê yơh. Čưng tŏ ngă brai kơmai năn krup krong lơkai tơlăm krusa. Ngă brai lơkai năn huĭ tiu nao atâo kĭ kă nao ñu sŏp sŏp čơnih. Ba săn či čơƀai laih lăm Islam pĕ. Insya Allah, tơgai kơ hô pơnha ôh gai tơlăm krusa tơgai. Anăp či bal kơ yua kao. Ba săn tơgai guah pŭt laih hô sem bret nư tơgai ôh. Trŏ kôl nư tơgai năn kơ hô sem ôh gai yua kao.